Les émois d'une voix, saison 4, épisode 10. Mais tu te rends compte de la chance que tu as? Les belles âmes arrivent difficilement à croire au mal, à l'ingratitude. Il leur faut de rudes leçons avant de reconnaître l'étendue de la corruption humaine. Honoré de Balzac. La gratitude, ma gratitude, va vers le plus haut, toujours et profondément. Je lui dois la vie, une seconde fois. À une époque où continuer à vivre reste cette seule possibilité infinie et devient un don. J'accueille ce don, sachant implicitement qu'il y faudra un retour, une sorte de don de moi-même en l'honneur de beau comme un Dieu, seul, sans doute, à me maintenir en ce bas monde. Oui, le mot est vrai. Bas, insultant, bouffi d'ignorance et nourri de suffisance. Voilà notre monde. Mais s'entendre dire tout le temps, à tout propos et surtout sans propos du tout, mais te rends-tu compte de la chance que tu as? Dans la bouche de la famille ou d'amis qui ne le seraient que de nom, pour faire croire qu'un like résonne avec la profondeur d'un cœur meurtri. Cela s'avérerait risible si cela n'était pas, au vu des circonstances d'un deuil de l'être aimé, tellement souffrant. Qui n'a pas déjà vécu cela, ou dans d'autres circonstances, plus ou moins similaires? Et leur murmure dans un discours décousu et calomnieux, et leur parjure sur la tête des êtres qui normalement leur sont chers, et les conseils à 2 balles, et les cris et chuchotements qui font que vous n'êtes plus la victime de sa propre vie un moment, mais bel et bien la coupable toujours et tout le temps, la méchante criminelle en puissance, enfin démasquée, et qu'il faudra lapider. Qui la première pierre? Tout à coup, pas un seul ne bouge, car on ne sait jamais si l'autre à côté ne pourrait le faire à sa place. Lapidation par procuration, avec pouvoir, afin d'éviter les foudres d'un dieu ou d'un diable auquel il ne croit pas. Cependant, on ne sait jamais. Mieux vaut pousser son voisin, quelquefois au sens littéral du terme, à la lui jeter cette première pierre, ce premier crachat, cette première lance sur le flanc. La médiocrité n'a pas de limite. Il faut se ruer sur celle ou celui qui n'est pas comme eux, et déjà à terre, affaibli. Eux, pétris jusqu'à la moelle du mal qu'ils font et diffusent comme un poison, et marqués à jamais, exclus de l'amour, de la compassion, du pardon. Humains de surface et non en profondeur.
finalement. Délivrez-nous, Seigneur, du mal. Délivre-moi de ce mal qui plane tout autour, de peur que je n'étouffe sous leurs mauvais coups du sort et leurs blessants mensonges colportés. Notre Père, qui pardonne nos offenses face à tous ceux qui nous ont offensés et auxquels nous-mêmes nous accordons le pardon. Il en faut bien du courage pour effacer l'ineffaçable. Une justice qui n'est pas de ce monde, ailleurs et sûrement, se chargera de l'affaire. Il ne me reste qu'à lancer mensonges et offenses au plus haut, à tous les mauvais traitements qui seront soupesés, appréciés dans leurs intentions finales. C'est donc à beau comme un Dieu que je remets ma détresse, mon incompréhension devant tellement de non-amour, famille y compris, pseudo-amis y compris. Pas une, pas un n'a eu un mot, une tendresse, une parole de réconfort, un acte positif. Ah, que pouvons-nous faire pour toi? C'est muet en « mesures-tu la chance que tu as ?» Parce que j'ai vu une main se tendre et un cœur battre à l'unisson avec le mien, quand tous deux nous perdions la personne la plus importante de ma vie, et pour lui, un ami. Puissiez-vous tous être emportés par les pensées et les paroles que vous avez tenues. Et puis-je vous voir happé par ce tourbillon de malheur que vous aviez rejeté sur moi, un jour ou l'autre, ici ou ailleurs, avec la même force et l'intensité mauvaise de vos cœurs sans cœur. Mon âme est une infante. Mon âme est une infante en robe de parade, dont l'exil se reflète, éternel et royal, au grand miroir désert d'un vieil escurial, ainsi qu'une galère oubliée en la rade. Au pied de son fauteuil, allongé noblement, deux lévriers d'Écosse aux yeux mélancoliques chassent, quand il lui plaît, les bêtes symboliques dans la forêt du rêve et de l'enchantement. Son page favori, qui s'appelle naguère, lui lit d'ensorcelants poèmes à mi-voix, cependant qu'immobile, une tulipe au doigt, elle écoute mourir en elle leur mystère. Le parc alentour d'elle étend ses frondaisons, ses marbres, ses bassins, ses rampes à balustres. Et grave, elle s'enivre à ces songes illusoires que recèlent pour nous les nobles horizons. Elle est là, résignée et douce et sans surprise, sachant trop pour lutter comme tout est fatal, et se sentant, malgré quelque dédain natal, sensible à la pitié comme l'onde à la brise. Elle est là, résignée et douce en ses sanglots, plus sombre seulement quand elle évoque en songe quelque armada sombrée à l'éternel mensonge et tant de beaux espoirs
endormie sous les flots. Des soirs trop lourds de pourpre où sa fierté soupire, les portraits de Van Dyck aux bons doigts longs et purs, pâles en velours noir sur l'or vieilli des murs, en leurs grands airs défunts, la font rêver d'empire. Les vieux mirages d'or ont dissipé son deuil, et dans les visions où son ennui s'échappe, soudain, gloire ou soleil, un rayon qui la frappe allume en elle tous les rubis de l'orgueil. Mais d'un sourire triste, elle apaise ses fièvres, et redoutant la foule au tumulte de fer, elle écoute la vie au loin, comme la mer, et le secret se fait plus profond sur ses lèvres. Rien n'émeut d'un frisson l'opale de ses yeux, où s'est assis l'esprit voilé des villes mortes, et par les salles où sans bruit tournent les portes, elle va s'enchantant de mots mystérieux. L'auvaine des jets d'eau là-bas tombe en cascade, et pâle, à la croisée, une tulipe au doigt, elle est là, reflétée au miroir d'autrefois, ainsi qu'une galère oubliée en la rade. Mon âme est une infante en robe de parade. Albert Samin, Au jardin de l'Infante, 1858-1900.